Ақәыргыламҭа иалагаанӡа ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ашықәс ҿыц асимвол хада аԥсаӡ иадгылан афотосахьақәа ҟарҵон. Урҭ уажәнатә рхы-рҿы рхалашон, рылаԥш хкы рацәала иҩычаз аԥсаӡ иадхалон. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа 20-ҩык ашықәс ҿыцтәи ақәыргыламҭа дырбаразы, аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы арахь иааган. Амобилтә еимадара А-Мобаил есышықәса ашықәс ҿыц азы афонд «Ашана» ацхыраара анаҭоит. Сынтәагьы ҳхәыҷымазцәа нырмыжьӡеит цхыраарада. 23-ҩык ахәыҷқәа иааԥхьан атеатр, аурыс театр ахьы, уи ахәыҷтәы представлениа иахәаԥшырц азы. Аҭаацәеи ахәыҷқәеи ари даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Агәыҳалалратә акциа еиҿнакааит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә иааган Аҟәаҟа аурыс театр ахь. Иҳәатәуп аимадара А-Мобаили афонд «Ашанеи» акыр шааҵуа аус еицыруижьҭеи. Ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа еснагь адгылара рырҭоит. Афонд ахәыҷқәа ааԥхьара раҳҭеит, алшара змоу зегьы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә иааҳгеит, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, рызегьы ирымоуп алшара, иахьатәи алакә ахәаԥшра, ирзеиӷьаҳшьоит раԥхьа иргыланы иааиуа ашықәс азы агәабзиара, алакәқәа рацәахааит, агәырӷьара рацәахааит, ахәмарра рацәахааит. Аурыс театр актиорцәа ашықәс ҿыцтәи аныҳәазы иаздырхиеит ахәыҷтәы ақәыргыламҭа «Хроники Зазеркалье» захьӡу, Британиатәи ашәҟәыҩҩы Клаив Лиуис иаԥҵамҭала. Ахәыҷқәа алакә аҟынтә ибзианы ирдыруаз ахаҿсахьақәа, Аџьныш шкәакәа, Фаван уҳәа ишанханы ирыхәаԥшуан. Я водяной, я водяной, поговорил бы кто со мной. Ақәыргыламҭа аус адиулеит Џьамбул Жорданиа. Ацәгьеи абзиеи реиндаҭлара, абзиа еснагь аԥыжәара шаго, абри ауп алакә аҵакгьы. Ақәыргыламҭа адекорациақәа аԥиҵеит Девеи ироль назыгӡоз Армен Амирбекиан, ҳактиорцәа рышәҵатәы авторс дамоуп Анна Герюгиан, Аџьныш шкәакәа еихәмаруаз. Коллектив аҟны иаҳҳәоз асценариоуп, ҳара ҳхала иқәҳаргылаз ауп, иаҳҩыз ауп. Уи есышықәса традицианы иҳамоуп, абас ашықәс ҿыц азыҳәан абри аспектакль ахәыҷқәа дырбара. Убас иаҳҭахуп, есышықәса абрахь ҳахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа дара бзиа ирбо ахаҿсахьақәа рбарц, насгьы дара ргәы иахәо рарҳәаларц. Иара убасгьы ҳара хықәкыс иҳамоуп маҷк ааӡара иазку џьара акрызнагара. Ақәыргыламҭа ашьҭахь актиорцәа ахәыҷқәа ирыцыхәмарит, уи иаҳагьы ргәалаҟазаара шьҭнахит, аҵыхәтәаны дара ирзыԥшын аҳамҭақәа. Шәаахьазма уаанӡа атеатр ахь? Ааи, ахәыҷы дааҳамгаӡацызт. Раԥхьаӡа акәын. Раԥхьаӡа акәын ҳааит, ааи. Даара ргәалаҟазара бзиоуп, иргәаԥхеит. Дед Мороз иҵабыргны рызегь сгәаԥхеит. Игәаԥхеит зегьы, игәалаҟазаара бзиоуп, ҳаргьы зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ашықәс ҿыц иаднаҳәалазаат. Аиашаз ирацәоуп иахьа арҭ рҩызцәа ахәыҷқәа, аха урҭ зегьы анцәа иузааигәоу зегь бзиоуп, агәалаҟазаара роуаат, аԥсҭазаара роуаат, агәабзиара роуаат зегьы. Сааҭқәак иадымхаргьы, ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи аԥсҭазаараҿы ирымоу ауадаҩра, агәамбзиара рхадыршҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Дара ҩаԥхьа ихынҳәуеит абжьааԥнытәи рыԥсҭазаарахь, аха ас еиԥш алахҿыхреи агәырӷьареи зцыз амшқәа рҟынтә иаанхоит агәалашәара бзиа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.